o le lauga i le Suafa mamalu o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ia faaaogaina le fuaiupu e 7, Ia mauaa outou ma ia atinae ia te Ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina ai outou. O le manatu autu o lenei taeao e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o se faatuatua malosi. O se faatuatua malosi. A strong faith. O le faatuatua lava ia ua mafai ona faatusa i le laina faa-initaneti foi lea o le Wi-Fi. E le mafai ona tatou iloa, a o lona malosi, lea tatou te vaai, iloa ai mea o lo o tutupu i nofoaga mamao ma fesootai ai i aiga. Ae fai mai le Tusitala o Eperu, o le faatuatua, o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea i mea e le i vaaia. Upu o lo o faamatalaina mai ai le faatuatua e tusa o le manatu o lenei taeao, faatuatua malosi. Pe foliga mai e manaomia le tinotilofia o le faatuatua. A faafeagai foi le malosi o le vaivai. Aua e i ai foi le faatuatua vaivai, vaivai le faatuatua. Fesili aisea e tatau ai ona matua malosi le faatuatua? Ioe, e taui le malosi i le malosi. Leaga i lo tatou va lava ia i le fesootai ai ma le tiapolo ma mea e faalavelaveina ai lo tatou ola ofoina mo le Atua, e le tatau ona malosi mai le tiapolo ae vaivai atu tatou. E le tatau ona malosi mai faafitauli ae faiaina atu ai lo tatou faatuatua. E le tatau ona malosi mai le taufaasese ae faigofie ona seetia ai tatou. A o le mea ua mautinoa, e le pule le tiapolo ia i tatou. E le manumalo foi ni faafitauli i le tagata faatuatua. E le seetia gofie foi le kerisiano faamaoni i le taufaasese mai o isi tagata. Le agaga maualuga lea o lo o i le Aposetolo, o lo o tulei malosi atu ai le tuualalo mo le Ekalesia i Kolose, ia malosi lo latou faatuatua. Leaga e fai lava foi isi malolosi o le faalafua o lo o taumanunu ai le talalelei i totonu o Kolose. Ua i ai le poto sese ua taumafai e toso ese mafaufauga o le Ekalesia mai le faaolataga ma le maliu o Keriso. O le poto lea e fafau mai uputuu ma mea e leai ni faavae maumaututu. Lea foi e aumai ai e le poto lea le faafitauli taatele lea o le peritomeina. Peritomeina na tauave mai i le feagaiga tuai. Ae fai mai Paulo, e le o toe taulia lena peritomeina na faia e lima. Ua na ona toese ai o le tino faaletino, a o le peritomeina o le loto, o le vavaeeseina lea o lou loto, ina ia fai ma afioaga o le talalelei. Ae mafua mai le feteenaiga lea ona o le va o le kerisiano Iutaia ma le kerisiano Eleni po o nuu ese. O le lotoifale foi o le Ekalesia, o lo o i ai le malosi faataulaitu ua taumafai e faoa le faamalologa sili ua uma ona faia e le Alii Faaola. Vai faataulaitu ia ua tele ua faatuatua i ai le toatele o tagata. A o le faamalosi lea a Paulo, o na mea uma, o mea uma na sa tutusa ma le amio leaga. O mea uma na sa fai ma aitalafu ua le totogia. Ua le toe i ai foi se Iutaia ma se tagata ese, o se alii sili ma se tagata pologa. Ua i lalo uma o le pule o le satauro o Keriso nei mea uma. O le ala lea, aua ne i vaivai ai lo outou faatuatua Kolose. Ioe, pe Iutaia pe Eleni, pe mauoa pe mativa, pe agasala pe amiotonu, ua laina ma timuia uma o outou tumua i le mataua o le timu o le toto o Keriso. Ua le toe i ai ni tuaoi ma ni pa vaeloto. Ua uma ona soloia i lalo e Iesu Keriso e ala i lona maliu. Ua uma ona fau faatasi i tatou ma le faamoemoe ina ia tutū faatasi i le toto o Keriso. Malosi sili lena o loo aiaiuli mai tua o lo tatou ola faatuatua. O le afuaga e tatau ai ona malosi lo tatou faatuatua. Le faatuatua foi lena e mafai ai ona tatou faia mea faigata ma mea e le oo i ai lo tatou malosi. O se feau faamalosi lea o lenei taeao Samoa. Ua uma lava ona aoaoina i tatou i le ola faatuatua. Peitai o le upu moni, e i ai lava taimi e vaivai ai, ma pei e mou atu le ola faatuatua. O taimi a oo ina malosi mai le tiapolo ma mea taufaasese, ona pei lea e pogisa atoa lo tatou faatuatua, ma pei ua tatou tuuavanoa ai i mea sese. O le faatuatua malosi, o le faatuatua e o faatasi ma le malolosi o a tatou galuega. Galuega ia o lo o fai ma malosi tilofia e atili ai ona lauolaola le faatuatua. Ma ia manatua, o le toto o Keriso, o le tafue lena o le tatou ola faatuatua. O le tafue na malele mai ai le foafoaga, o lou atalii pele lena, ua ou fiafia lava ia te ia. Amene. O le a tatou pepese atu i le pese 303. 303 le pese o le a tatou pepese ai. O au na ou.